Baksa borokno samani khwnao tabuk kaijagwi maya hwnkhe nogo phano twidi eba kok phano swnglai toniwano jate chini relationship eba hamjakmani halok teibo kwrak khe narwkna bagwi abo haikhe samarok nugo khwnao. Phiyaba joto ani dara Baidol tei mwnai song o jora belaino uanamasingcha swrapsani bisingono tamo wng kebo siya. Khoroksa takhuk chwngno saka bwrwi khoroksa bai hamjagwi kaijakna hwnwi kok surlai kok swngwi paikha bwskang bosorono kaijakna hwnwi kok rijak tongmani. Phiyaba bini hamjakma bwrwi bono khogwi se agini ex boyfriend eba ex chwla bai teisa hamjaklai bara nogo tonglai chalai bwsarok khibi tongsio. Sudu aswk simiya a ex boyfriend eba ex chwla bai tongwi pai tabuk yakarwi rijakha. A bagwi bwrwi tabuk ang bai teisa kaijaknai logi sanwi kap tongo. Hinkhe ang le tamo buini tongjak chajak bwrwi kwcham da nasinai o takhuk abo kahai kok se khwna rwkha chwngno. Bini a kokno khwnama ulo chini bwkhao chongwi nakha tabukni jora kunu thik kwrwi baksa borok. Bwsa khoroknwi khoroktamni buma eba bupha se biha lupcha wnglai tongo hinkhai sikla eba sikli waijana tamo tongsiba. Jeswk phano hamjagwi kok surlai kok swngwi tonidi tabukni jora kunu guarantee eba warranty kwrwi hwnwi mano. Mane baksa kahambo tongo hamyabo tongo a kok sama ta. Phiyaba chwng abono sanai joto ani dara Baidol tei mwnai song abo kahai ustorino khwnai bujiwi uansugwi yapri selaidi. And video no party jora nai nini hamjakma borokno share khaidi tangwi hinkhai Secret Library channel o party jora kaham naidi joto buji manai. And nwng bo nini bwkhani kubui kothoma hornani eba share khaina muchungkhe display chini Facebook or Instagram ID nugwi mankha na aboni link description o rijak ayang twi share khlai mano. Swkang sinimung sanai chwngno story hornai chwlani mung Biman Debbarma, bini hamjakma bwrwini mung Nomita Debbarma. Puila swkang chwla dolni kalbari thangphuru aro khoroksa bwrwino nugwi chajak tongkha. A bagwi chwla o bwrwi bai puilani simi kok sana bagwi try khaima kokma sale jora maya wngwi. But ulo chwla jephuru a kalbari jagani nogo kiphilna naio aphuruno o bwrwi bai lamao malai rikha. A jora chwla direct bwrwini gana thangwi khoroksa tei khoroksani sinimung swngla kwbangma kok sama bisingtwi phone number tubui phaikhe chwla o bwrwini. Aboni next day siming chwla bai bwrwi daily call khai khoroksa tei khoroksani teibo kaham khe sini laima bai khoroknwi bwkha manwi hamchaklai tongkha. Aphuru chwla bai bwrwino Agartala college ni last semester pori tongo, mane semester kaisa phano college hinkhe alada abo hai khe. Khoroknwi hamchama kwcharo nokbar o thanglai sukhe tongmang bisa eba bosor kaisa laikha. Tei borni college bo complete wngbaikha, a bagwi bwrwi daily yang chwlano chalokmang tongkha. Ano dati phat phat nini nogo twisidi, chwng tei buphuru kaijaknai. Nokni ma babuno dati sawi okra borok bai kok phano swnglai tonimano. Bwrwi o chwlano kwmana kirijagwi eba chwla bai yakarna kirijagwi bar bar o chwlano chalokmani bai paithago yang chwla bo hamjak tongma bagwi dogo hwnwi nokni okra borok buma buphano kubui kok sawi plus a bwrwini buma bupha song bai malai kaijaknani kok swnglai paikha bwskang bosoro kaijakna hwnwi mane ring eba yastem swlai paikha abo hai ta. Hinkhe tabuk kok le abo se khungni nukhungni okra borok se chwla bai bwrwino kaina bagwi kok swnglai ring rok swlai paikha hinkhe tei tamo uanana tongsi tabuk kaijakna simi jora tongsi thik ya diba? But asol tongmung le tabuk se nukjago bahai khe hinba kaijakna bagwi kok swnglai paima ulo bwrwi tabuk hinkhe agini ex boyfriend eba agini hamjakma chwla bai Facebook twi contact wngwi teisa hamjaklai tongjago kha. Sudu aswk simiya a ex boyfriend ni bara nogo daily thangwi thwijai tongwi kha bwrwi. Aphuru yang present ni chwla Biman Debbarma hinkhe mungsa sawi maya kok swnglai paijak tabuk kaijakna bagwi rangni lama eba tuition pora phwrwngwi income khai tongjakmani para tongwi. But bini hamjakma bwrwi khe bono khogwi agini ex boyfriend bai se thwijai bara nogo eto se bom bam sek pek tung tung wnglaijak. Atwi khema kwbangma sal jora lai tongmani jora salsa present chwla Biman o bwrwino call khaimani call waiting busy mankha. Message khaikhe message naiwi simi reply khaliya bwrwi yang present chwlano. Mane almost pura joto jaga ignore khai tongkha abo hai ta. A bagwi present chwla Biman bwkhao doubt wngwi kebono mungsa kok sayawi direct bwrwini kami eba nogo thangwi o bwrwino kok swngwi ya. Ang amswk call tei message khaimani nukya da tangwi ani call receive khaiya hwnwi. A jora bwrwi kirijak twtwi sakha ani dol bwrwi bai se kok sai tongo. Tei kebo bai kok saya bisas khaiya khe ani phone nawi check khaidi. Bwrwi abo khe kok sakha present chwlano tangwi hinkhe o bwrwi kaham khe saimano bini present chwla eba hamjakmani chwla Biman abo kahai kok saphano agi rogo phone check khaiya bono bisas khaimani bai a bagwi bwrwi atwi khe sai rikha. Haiphano yang present chwlani bwkhao doubt tongma bai bwrwini kok khnama logi logi phone nawi jotono check khai phuru present chwla Biman nukha bini hamjakma bwrwi agini ex boyfriend ni WhatsApp tei chat khaiwi sago dress kwrwi photo rok send khailaijak plus khoroknwi bara nogo tonglaimani sago dress dress kwrwi selfie photo bujak rok joto photo nugwi rwkha present chwla. Abo joto nugwi chwla Biman joli twtwi o bwrwino kok swngkha, "Nini tomung abo twi de, ang khe nono bisas khlai tongo, bwskang bosoro se chwng kaijakna hwnwi. Amswk kok rijak, nwng bahai khe ating tongman?" A jora bwrwi kirima tei lachima bai sakha, "Abo agini puila ex boyfriend bai tonglaimani photo hamya se. Tabuk nwng mano kaham khe tongo kaijakna hwnwi. Ano bisas khaidi." Bwrwi atwi kok se bwkha methewi naikha present chwla Bimano. Phiyaba chwla jolijakmani thamchi narwkmaya wngwi a jorano bwrwino thapra phungsa rwui nogo phirok thangkha. Aboni yagulo hinkhe tei tamo wng sinai, chwla o bwrwino sinal phaltu khoroksa bai tongmaya jat hwnwi yakarwi breakup no khai rikha. And bwrwi bo tabuk hinkhe a puilani ex boyfriend eba chwla bai tei waisa tongwi chai yakarwi rijak phikha. A bagwi bwrwi tabuk present chwlano kaptwtwi daily call khe sorry map sanwi kiphilwi phaidi, ang tei abotwi tongmung hamya tongya hwnwi bar bar request khwlaino tongkha. Phiyaba o tabukni chwla Biman bini bwrwi Nomitano sakha, "Nini ex chwla bai tonglai chalai paikhe ano muitu mano haida, nwng aswk phaltu bwrwi hwnwi ang puila jorano sawi mankha hinkhe nwng bai kaijakna bagwi kunu jora phano kok surglak khamu." Tabukni chwla Biman abotwi domki rwma bai o bwrwino breakup khaino rikha. Abo wngkha takhuk Biman Debbarmani life story, khoroksa Nomita mungwi bwrwi bai hamjaklai kaijakna hwnwi kok swnglai bwskang bosoro kaijakna hwnwi tongmani. Phiyaba o bwrwi khe bini ex boyfriend bai se bara nogo tongthoklai biha phaltu wng tongsio. A bagwi paithago chwng abono sanai, kebono phatsa bisas ta khaidi, o jora belaino uanama singsa eba kirima singsa. A borokno nugwi khwnai kaisa kok simi sanai, buile kaijakna bagwi nukhungni okra borok bai kok surlai eba kok swngwi pai phano se breakup wngwi kaklai tongo. Hinkhe baksa borok salnwi saltam eba mas kaisa kainwi hamjagwi tongnai rok le tamo wng sinai? A bagwi paithak chwng abono sanai, tabukni jora uansugwi buchiwi life partner kaham swnam baidi, wngya khe buini khwnatwi buini nuktwi phano kwpalo kwlai mano. So ani tara baitol tei mwnai song tabukni bagwi aswk jorano malai phinai norok bai next video jaga. And o video no chajak tongkhe nini hamjakma borokno share khaidi tei kok swngdi, nwng le ano kubui de hamjak? Buini khwnama kahai ano chalak dukha khaiglak na bwla hwnwi kok swngdi nini bwkhani borokno. And paithak jora naima bai belai kheno hambai.